Naglakat ti agyaman, kanagtestimonya iti Dios, di tiyempo nga nasaya ti amin. Di tiyempo nga nawadwad iti biyag, adaan ka ti amin nga kayat mo nga madan, na secure iti pamilyam, salunat, ket nasayaat. Naglaka nga mangi agsaw iti dadu mga tao nga iba nga, ya, pudis man ti makamo. Naglaka nga mangi baga dagya. Ngam nadunteng di tiyempo nga amin dagito nga napatod kada tayo kat mapukaw. Ay di salunat, sanikwa, trabaho, tinadagsan kat dagiti biyag, dagiti anak, aset ti pamilya. Kat iti ti pangtistingan mo talaga nga napigsay ti pamati tayo. Adu dagiti mangeg tayo nga ti tiyempo ti kapadasan ti kapsat kat nalaing dang agsaw nga kusla ko namo kat awan la ti problema da nga sumango ti problema. Ngam didimteng di tiyempo nga inmay ti problema kan padas. Ijay mo tinang tistingan nga ni. Nakita da nga kastigayam ti marik nanay ti dumalang ti kasti nga padas. Di tiyempo nga isudan tag sakit kat ijay mo ti pangibaganda nga agpaisugam nagdagsen ti kasti nga sitwasyon. Nung napukaw ti amin, iti ti pang tistingan tayo, kasat no kabakad, iti pamati tayo. Di tiyempo nga kuna tayo nga awanan. Awanan ti pag dipindalan tayo. Awanan ti pangalan tayo, ti kasapulan tayo. Iti ti tiyempo nga pang tistingan, no kasat no ka, iti pamatim ti Diyos. Nga hangka lang aging gana sa mo. Nukit kitaan tayo, dagiti kakailian tayo, nga dinalapos piman kung dagiti dadu mga viewers tayo nga dinalanan kan talaga nga natamaan mo't dahil tinapalabas nga napnap. Nagdagsan nga buibuyan. Nagdagsan nga buibuyan nga uri dagiti sanikwa, dagiti pagbiagda kat mapukaw matan. Iti manula nga oras kat nawan dagi balayda, dagi mula da nga nautang ti puunan na nagidadamot tan iti katalunan. Nadagsan di jay. Iti dati nga tsimpo kat malagip ko iti may nga pinaka the best nga mabaling nga maagsaw ka da tayo. Nga dati credential na nga agsaw ka da tayo. Iti tsimpo nga napukaw dagiti amin nga nabanur iti biyag tayo. Tikat mo ibaga kat ni Job. Job is a very famous nga kuna tayo nga pamilyar nga Bible character iti Bible. Tintiro nga kapadasan iti maysa nga anak iti Dios halos na ibukbuk kanya na. Binendisyon na ni Apolis, iso na ti panagbiag, adaming kanya na. Amin na kayat na, amin na giti ay panakabalin, kanda giti idadaulo na, ada kanya na. Hingga na dimtang dajimpo between ni Apolis, kaniti Diablo, there was a test nga mangsipat iti rupa iti Diablo. Nga haan lang agdipdipindar kan agdaydayaw ni Job kini Apolis gapus iti kwarta kan ti ada nga may ited nga bendisyon kanya na bagapu iti Dios. Ginondawayan ni Satanas di gapus ti pamalubos ti Apo kasi pada sa miso na sige alam. Nalan na dagiti biyag dagiti adipon na dagiti tagabo na hanganapnot dagiti pirata dagiti rebuildi tinakaw na dagiti sanikwada, dagiti tarakunda, dagiti agbanbantay, pinatay da isuda. May salang tinakatakas nga mapanagripot kini Job. The worst is, idiyamat langal daw, in the gathering, hampeng nga dimandanon dagiti tao, dagiti tagabo na. There was a wonderful gathering, dagiti anak na, nga sangapulo. Gurunong da ka sa kakabsat nga mayat iti relasyon da nga agkakabsat nga anak ni Job.
And bigla lang nga may tinagpigsa nga angin. Kat tinadal na ti pagyanan da. Kat kaduan kanya kita anak na. Amin da kat natay. Dagiti may salang nga tagabo nga agsirserbi dagiti anak na ti may nga nag-report kini Job. And for one day, just for one day, he lost everything. Mayo nagiti pamilya, dagiti tatao, dagiti empleyado na. Sasangit na. Umayat ti report dagiti officers, mabaling opisyalis, iti ili na. Nagsisin na ron, tinaidanon kanya na, nagado tinatay, natakaw. But the worst is, while everybody's talking, may isang atagabong magapu iti okasyon iti pamilyana na panagdama, na panayin report ti sitwasyon na awan pulos may sa nga anak na nga nabati, natay na amin. And that is the worst. Job 120, dahil iti reaction ni Job. Then Job arose and tore his mantle and shaved his head and fell down upon the ground and worshipped. That's the best thing that he could do. Pinisang natibado na sa simbol nga nasakta-sakta niya na. Nga nabutak. Itirik na na. Sinihim na niya buhok na sa simbol iti palalo nga sinay na. And he fell to the ground. Nagluspak iti daga. Naipakpakita natin sangwanan iti Diyos. Hanak agrik-reklamo, Apo Diyos. Sino ak ti sangwanan mga tapok? Apo Diyos. Dayahok latas ka, uray ti kasting nga sitwasyon. In-explain na dya istan na no apay nga napasamak diya. No apay nga di chimpo ti kaparasan na as dya ti reaksyon na. And the very truth nga nagtengel iti pamati na kini Apo Diyos. Why? Kanaapay nga nag-react iso nga kasi gapos ti panakamu na iti Diyos. So nga dito iti nga makita, ganun na ununag ti panakamu iti Diyos. Gusto ti panakamu iti Diyos. Salaknib mo dahi ta iti chimpo iti napnap iti biyag. Isungahan nga magbaling ako nang nga naisalakan ka lang, kat gusto di ayan, umununag pa iti panakamu. Tapno aday ti pang dipinsam, tinaldaw-aldaw nga nagbiag mo nga isango iti diablo. Dahito iti nang liliwa, kanang idurun, kanang betak tirik na ni Job, ganang kulpi ti tumang na. Nagpaklob ti sangwanan iti Diyos kat tinayaw na palang iti Apo, uray no napukaw na iti amin. Anya di nga truta. Tayo. Dinayaw na iti Diyos nga nagpaklob iti ground kat kunana, Apo Diyos. Sila labusak nga rimwar, manipod iti tiyan ni inak. Implying nga yak-acknowledge ng awan iti banag nga intugot na dito daga magapu iti tiyan ni inana. Sila labusak. Amin dagito nga ada kanyak, the Lord. Kunana, the Lord gave and the Lord takes away. Take it away. Blessed be the name of the Lord. Awan tintugot ko dito daga, dinayana ka. Numatayak sila labo sa klatan. Awan ti may kuyog ko, itibiyag, tilikudan na dito nga, malpas tibiyag ti daga. Amin dagito nga da kanya, kat nagtao dito Diyos. Niya po Diyos, tinangitan, itipanggap na, kaniti asin na kanya. Kat no kuna nang alaan na dagito, iti may sangan daw. Nadagsantirik na.
Namitad ko ti bendisyon kanya. Isunat ti makamo. In all this, Job sinned not nor charged God with folly. My brother, dahil titikat kiba kanya. Na kayo nga kakailian dita pandati Siha, Vizcaya, Quezon, Aurora, kindagiti lugar nga dinalapos itinapnap. Kanuray ti madamatatang sangunyo nga nangato nga baha dita baba. Tarlac, Sambales. Di pinakadabes nga di pinsatayo iti kastingan nga mawatan nga sitwasyon nga napukaw dagiti pagtegedan ken namnamaan tayo nga pangalaan tayo ti kanantay ti sumarsar. Ni Apo Dios ti nangited, ni Apo Dios ti mangala. Ited mi ti pamalubos kanya, bendisyonan, mabendisyonan tinagan mo. Sika ti makinang mo Apo. The truth nga ni Apo Dios is in control. Dahito iti doktrina ti sovereignty ti Dios over ti padas tayo. Nga awan iti banag diti daga. Ngahan nga amu iti Dios. Amu iti Dios niya. Iti part ni Job, amu na niya. Amok nga amum no, nga umay dagita nga rebuilding nga mangpatay kan mang takaw dagita tarakon, kan dagita mang didigra dagita ublang tisko. Amok nga amum nga dayto nga aldaw. Katumay ti dakkel nga tornado ipu-ipu nga mangdadal ti balay kan mangpatay dagita nako. Ngam amok Apo Dios. Hangka nga bulag, amum dayto nga sitwasyon. Kat insaganam dayto nga sitwasyon iti pamanugis mo. Hangko man amu iti rason kanya. Hangko amu iti panggipuno apay. Admitarat nasaktan iti riknak, admitarat naukos iti riknak. Namsino ak nga agreklamo iti sangwa na mamo. Sika tinagpunan na nagapuan na dagiti amin dagiti. Sila labusak nga rimwar, kan imay diti daga. Kat no alam amin dagiti ngenten mo. Madayaw ka. In all this, Job sinned not, nor charged God with folly. Niya po timang subalit. Amoy matilikodan na kalpasan na gito nga okasyon. Itilas nga chapter, niya po Diyos tinang subalit. Muna dagiti nagdumak at hanapay nga maala di tidagat ipanang subalit ti Diyos. Kuna na iti Biblia ti Revelation, God shall wipe away all their tears. Mismo nga niya po Diyos, iti mangpunas ti luwa, iti mata mi di langit. Dagiti liliwa nga ekspektar nga hammo na gunuod iti daga. Mismo nga niya po Diyos, Yesu Kristo, iti mangpunas ti mata mi di langit. Nga kahit nang asawan, ammo ti Diyos tirigat mo makirikrik na iso na. Makisimpat ya iso na. Kat niya po ti mangitakder kanya. When all is gone, when wealth, sanikwa, panakabalin, salunat kat mapukaw, Job worship God. What led him to worship God? Gapus ti talak iti doktrina that God is in control. The sovereignty of God in our pains. God bless kakabsat. Kada kayo nga kakabsat nga nadanglan. Niya po, amuna ti padas yun. Kaniya po ti magsubalit kung mangitakder ka na kayo. Itinawanan ka na kayo. God bless.